أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وأخبث أنواع الغيبة غيبة القراء المرائين. Paling jahat bagian dan macam-macamnya gibah, yaitu gibah yang dilakukan oleh ulama, yang mereka itu memperlihatkan kelebihan diri mereka dengan menguya aib orang lain. Lalu urang mengira dirinya ulama itu mulia dan orang lain hina. فإنهم يفهمون المقصود على صيغة أهل الصلاح. فإنهم يفهمون المقصود على صيغة أهل الصلاح ليظهروا من أنفسهم التعفف عن الغيبة. Karena mereka semua memberikan pahaman, memberikan maksud dengan ucapan mereka itu, sepertinya mereka orang soleh, dengan memperlihatkan kepada orang lain bahwa mereka itu berusaha meninggalkan gibah. Tapi ucapan mereka itu dimaklumi, dipahami oleh orang, dimengerti oleh orang. Kalaunya Rasulullah bilang, apa keadaan kaum yang kada menggawi ini? Orang kada tahu siapa kaum itu. Tapi ulama ini walaupun bahasanya seperti umum, tapi nang mendangar tahu maksud yang dituju dari ulama itu. ولا يجزرون بجهلهم أنهم جمعوا بين فاحشتين. Mereka kada sadar sebenarnya mereka menggabung dua dosa, الغيبة والرياء. Satu, menguya aib orang, dua, menampaiakan diri mereka punya kelebihan, ya riya. وذلك مثل أن يذكر عنده إنسان. Nah, misalnya bahwa mengesahkan lawan seorang ulama manusia, atau boleh dibaca مثل أن يذكر majhul عنده إنسان, bahwa ada nang bakisah, nang ngesahakan guru, si anu tu guru ai, anu ketuju baulit-ulit lawan pejabat, si anu tu guru ai ketuju baulit-ulit lawan urang sugih, mengesahkan lawan guru. Dan nang bakisah ni menyambat urang yang dikesahakan itu, betuju, misalnya si A misalnya. Lalu si guru ini dengan bahasa seperti kesalehannya, nah, seperti kesalehannya dia ngomong, الحمد لله الذي لم يبتلنا بالدخول على السلطان والتبدل في طلب الحطام. Nah, ini bahasanya tuan guru. Alhamdulillah, ujar sidin, Allah kada mendatangkan musibah kepada kami baulit-ulit lawan pejabat. Oh. Ya kan, bahasanya bahasa bersyukur modelnya. Dan kada meunting apa, mata benda dunia. Alhamdulillah di sidin kami kada kaya itu. Nah, bahasanya tu kan seperti menyukuri, tapi sebenarnya mahapak lawan nang dikesahakan. Dan menampaiakan diri sorang ini kada kaya itu, artinya bisi kelebihan kada kaya itu. Nah, ini kenapa? Karena sumbernya ulama ini ulama zahir, yaitu urang yang mangaji ilmu agama tapi balum sampai hatinya kepada mahilangakan ujub. Balum. Balum kawa mahilangakan ujub. Nah, akhirnya si ulama ini kisah dirinya itu tampil terus. Inya kada hilang balum ujubnya. Urang kada hilang ujub, pasti kisah diri nang ditampai-tampaiakannya. Nah, akhirnya inya mengata, "Alhamdulillah," ujar inya, "unda kada kaya itu. Kasiannya inya, mudahan salamat haja." Boh, model bahasa mendoakan lawan orang itu, model maras kasihan lawan orang itu. Tapi dia merasa dirinya lebih mulia dari orang itu dan orang itu lebih hina daripada dirinya. Maka inya menggabung dua dosa, gibah dan riya. Apa sebabnya? Ujub. Ujub itu merasa kita baisi kehebatan, merasa baisi kemuliaan, merasa sorang nang kawa baini baitu, kada ingat. Nah, kada ingatnya nih, nah. Ini anugerah daripada Allah. Nah, itu balum hilang ujub. Nah, balum hilang ujub. Jadi bubuhan nang ilmu nahu mengaji, mulai Jurumiyah, Mukhtasar Jidan, Kawakib, Qatar, sampai Alfiyah, Mughni Labib, habis menyan kitab nahu dibacanya. Lihai membaca nahu, kitab nang kada babaris nih. Jangan kada babaris, kada batitik gin kawa dibacanya. Memang karena Quran itu memang kada batitik aslinya. Kitab ni biar kada batitik, orang nahu bisa. Bisa baca. Walaupun kada ada titiknya, walaupun kada ada baris. Emang. Nah, lalu inya ikas nahu itu aja belajar lawan sorof, tapi balum belajar sifat 20, lalu merasa alim nahu. Ini nih, sorang nang alim nahu, mau lalu ai kena belajar pulang hadis, usul hadis, tapi belum belajar sifat 20. Belajar fikih dan beberapa masalahnya, tapi belum belajar makrifat, lalu merasa alim. Ini nih, nah, sifat merasa alim ini lalu timbul handak mengesahakan kelebihan diri. Inya merasa, ini nang mauknya nih, penyakit di hati itu merasa, merasa harat pada urang, merasa baisi kelebihan. Padahal semua itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya anugerah mintu aja sudah, bahasa kita tauhid tu ampun urang, ampun Allah Ta'ala. Nah, mintu aja nyaman memaham. Jadi kelebihan apa aja, keharatan apa aja, ampun Allah Ta'ala, titik. Buktinya, mun sidin handak maambil, siapa kawa mahalangi? Itu bukti ampun Allah Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ini miliknya Allah dan pasti, ujar urang awam, kena bulik kepada Allah. Ujar urang wali, salamanya kadada kawa bisi. Kada nang kena ja buliknya. Pokoknya hari ini, semalam, kena tetap milik Allah dan kada kemana-mana. Minallah ilallah. Arti minallah ilallah, kada kemana-mana. Kalau pang dah dari Allah, julung Tuhan ke hamba, hamba mengakui memiliki setumat, batu bulik kepada Allah, kada. Tatap biar di tangan si hamba, tatap milik Allah. Pang bulik tetap milik Allah. Minallah ilallah, dari Allah kepada Allah. Maksudnya kada ke mana-mana, selalu milik Allah. Nah, belajar itu. Nah, mengaji hadis, mengaji nahu, mengaji sorof, mengaji balaghah. Ini agama nih. Ini agama. Nah, mengaji tajwid, mengaji Quran. Koler. Han, mun ikas tajwid, ikas Quran aja, tapi kada belajar sifat 20 dan ma'rifatnya, lalu ujub. Ini. Buh, mun inya mangaji koler lah. Dasar bagus, dasar fasih, tapi balum tahu nang ngaran ujub tu harus dihilangakan, kada kawa lagi inya. Inggan cungul kesah diri, ingga inya nang merasa harat, ingga inya nang merasa hebat. Nah, di antaranya lagi nang termasuk niatnya toh menghina, ucapannya pina bagus. Au yaqul, "Na'udzubillah min qillatil haya, nas'alullah an ya'simana minha." Oh. Kami berlindung daripada Allah nang kada beisi sifat penyupan. Wih. Model kaya mendoakan, "Nas'alullah ya'simana minha," mudahan kita terpelihara dari ini itu. Oh, doanya bagus, tapi hakikatnya mahapak lawan nang tadi. Nah. Wa innama qasduhu, maksud inya baucap kaitu, an yufhima aibal ghair. Inya mamadahakan urang itu beisi aib, inya kada. Nah, urang beisi aib aja tuh dipadahakan kada boleh. Haram hukumnya, gibah ngarannya. Mbah tu pulang merasa seorang harat, ria ngarannya. Jadi gibah tegawi, ria tegawi. Guru, guru, jar si anu, guru ai, wahini pina baulit-ulit lawan urang sugih jar. Oh ya, kakasian inya leh. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan kita kada. Wih, model kaya mendoakan nih. Tapi maksudnya tu napa? Inya bepadah, inya tu harat, urang tadi tu napa? Kada harat, yaitu aib. Han, jadi menggaduhi urang ni mati kafir, tentu aja sudah, bangalih lagi kan. Bila urang tu kita gaduhi banar, mati kafir. Lalu fayadhkuruhu bisighati du'a, modelnya tuh berdoa sambatannya, tapi hakikatnya memadahakan aib urang. Han. Jadi ulama nih, ulama kada gagampangan nang khatib tiap Jumahat. Tapi katuju banar nyambati aib urang. Maksudnya apa gerang? Supaya inya memadahakan lawan urang inya kada kaitu. Inya harat, inya hebat. Nah, kada kaitu ulama. Dan kada harus jadi ulama, siapa aja kada boleh gibah, kada bisa. Apalagi ulama, itu maksudnya tak. Siapa aja, kadanya nang ulama aja pang, siapa kah, siapa kah. Han, jadi pertama-tama belajar sifat 20, malatih, maamalakan makrifat bahwa ini ampun urang, urang nang ampunnya. Han. Jangan banyak pandir, ya Allah, bila banyak pandir tu luput. Apalagi banyak muntung. Maginnya kada bagus. Ranai aja. Ranai aja, ni kada pandir. Lalu ai kena kuya sana, kuya sini, pandir sana, pandir sini. Ha. Oleh karena itu, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika. Setelah mengaji makrifat, pemulaan nang harus kita kaji, pambabanyaknya aib kita. Itu dasar dulu. Pambabanyaknya aib kita. Urang mang, kurang atau kadada lalu. Nah, itu caranya belajar tak kan. Biar ikam sekolah di aras telah, bulik ke kampung halaman, mun merasa sorang harat pada urang, kada berhasil menuntut ilmunya. Nang iyanya ujar urang bahari jua lah, kira-kira telah panderannya nang kaini nah lah, nya tasalah minta rela. Apa jar, menuntut ilmu ni kaya ilmu padi, semakin baisi semakin, ya lah, minta kalau orang bahari bapander. Nah, bahwa seorang perigatnya, seorang banyak salah. Jadi bulik dari Aras, bulik dari Mesir, bulik dari Madinah, bulik dari Hadramaut, bulik dari mana aja menuntut, bulik ke kampung seorang perigatnya. Kada nang seorang paharatnya, kada nang seorang paalimnya, apalagi pulang mahual-hual urang nang wayah ini. Gawian urang bamaulid dihual, sekolah di Aras, bulik dari Aras paalimnya, maulid luput, maulid diba, burdah, bid'ah, hamuk, dikhutbah, diceramah. Hadang dulu, jangan tapi pina mahamuk-hamuk. Ilmu nyawa ikes mana nang nyawa merasa harat pada urang tuh. Ngalih helanya nang ngaran merasa harat pang leh. Ih, ngaran ja merasa harat. Urang bahari ranai. Beceramah gin kada harus kaitu jua kalo, latui latui menutui urang, kalo pina bulik tempeleng urang. Nang bujur gin kita lemah lembut kalo, ada cara, ada kebijakan, ada bagus kata nang harus disusun, kada nang hantam beramuk. Nah, nang disambati ni pulang bubuhan maulid nih, bubuhan maulid ada nang menyambat itu membaca maulid bid'ah, itu nang membaca burdah bid'ah. Nyawa jua jan melawani, pintar ai. Nang menyambati kami kafir pulang. Dikhutbah bemamai, diceramah bemamai. Camuh. Nang mauk siapa? Mek. Mek nang mauk. Mangaji Quran. Tamat mulai alif lam mim sampai qul a'udzu birabbin nas. Ada tuan guru mengaji nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Bungul banar itu ya. Kadada Quran betulis wadduhi. Salah. Mau ubah-ubah Quran. Kan, hadang dulu. Kalau pina tasalahakan urang nang bujur, kiraat tu tujuh, pintar ai. Pokoknya bila banyak pandir, banyak salah. Nah, itu tuh maksudku tadi. Urang mau umrah dari Madinah handak ke Mekah, beniat dulu di mikat, wadah beniat, tempat beniat ngarannya Bir Ali, singgahan. Masuk bis ke Bir Ali situ. Si bore nang bungul ni sudah bungul-bungul, manampaiakan pulang kebungulannya gara-gara pandir. Baapaan di sini jar? Nukar sandal kah jar? Berarti kada belajar manasik. Urang ranai ja. Sudah bungul tu ranai tu nang salamat. Ranai. Lihati urang ni baapaan, jangan dipandir. Ini kada dasar bore. Nukar sandal gapit kah di sini jar. Unda banyak ai sandal gapit besangu mulai Banjar jar. Han? Padahal urang turun ke Bir Ali ni baniat maksudnya. Handak nang nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala nih. Padahal kan nya nukar sandal gapit. Hah. Nya bilanya bungul tu lah banyak pandir, dua kali bungul. Bila bungul tu lah, bungul ngaran gin bungul, nambal ban ngaran gin bungul, jangan bapandir, baranai dulu kalau tu bujur urang. Nang urang mangompa banar, bah tu cucuki urang lawan bilah korek api. Jan dihual dulu kalu tu bujur urang. Ini kada. Eh bungul jar, unda manambal, unda ka sini manambal ban bungul ai. Nyawa tu manyucuk-nyucuk manggonoli luang nang ada bungul ai jar. Unda ka sini manambal bungul ai, kadanya nang manggonoli luang nang ada pang jar han. Dua kali bungul kada. Ini ngaran urang bungul lah. Maka hari Sabtu nih manambal ban nih. Oh kaitu kah jar, mbah dijawab oleh tukang tambal ban. Unda ni bungul ai jar, handak cari luang. Nyawa tadi ke sini mencari kalo supaya unda nambali ban, jadi pang unda kompa dulu, mbah tu hanyar unda randam, burinik berarti di situ luang, unda cucuk lawan bilah korek api. Iya nang malam Senayan, malam pertama si nang tukang kendaraan rusak tadi, bini culupnya ke kolam renang. Kan ya tu bungul, polos memaham. Bini randamnya ke kolam, baburinik cucuk lawan bilah korek api. Cari luang. Jar urang bahari kalo, nang hinip haja tu hati-hati kam, nang hinip ja hati-hati. Nya nang hinip ni nang mau mun pina latui, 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 latui. Kan jadilah nang sekolahan-sekolahan nih, bulik dari madrasah, bulik dari lulusan dapat ijazah, apa modal? Unda pembungulnya, unda perigatnya. Ada kena tuan guru pulang di kampung tu nang tuha, nang pina alim, belajar pulang, nambahi pulang ilmu. Ini kada, maaf-maaf, tapi kadada pang lah di Banjar ni, kadada, insya Allah kadada. Bulik dari Padang Aras, bulik dari Mesir, bulik dari Madinah, bulik dari Yaman, bulik dari mana-mana, bulik ke kampung, iya sudah. Kadada lagi nambahi ilmu tu, kadada lagi. Kadada. Inya merasa alim. Tapi kadada pang di Banjar ni, kadada. Berataan nambahi pulang. Nyata inya bungulnya. Urang bahari 15 tahun tu di Mekah, bulik ke kampung masih menuntut. Nambah pulang. Karena apa? Niat mereka setelah sekolah tamat, sambatannya mereka mengaku bungul. Nang kedua, mereka kada handak ampih menuntut. Kenapa? Mati dalam menuntut surga. Tiga, mereka kada pernah merasa jadi guru. Jadi murid aja belum bujur, apalagi jadi guru. Jadi murid aja belum bujur, apalagi jadi guru. Ini mbahnya sudah buka majelis bebulang. Kada suah lagi nang ngaran mendangari urang ceramah tu, kada suah lagi. Inya nah handak menceramahi nang penceramah itu. Han, ada sombong di hati, tapi kadada di Banjar, kadada. Berataan ketuju bededangar. Apalagi maaf-maaf, sorang ilmu nahunya belum lihai, sorafnya belum lihai, tajwidnya belum lihai. Jadi guru buka majelis, mbah tu kada belajar lagi. Iya nang lalu akhirnya tu, amma ba'd. Ya, nah, itu teh. Baca talqin pulang. أن سؤال منكر ونكير فيه حق. Mat apa? وأن نزول القبر فيه حق. Itu gagak. Hak, hak, hak punya. Urang tajwidnya hak qalqalah betamu tasdid hak ko. Kaitu kalau tajwidnya, lain kada ada tasdid hak ko. Minto kalau ada tasdid hak ko. Nah, mau dikai betahan setumat hak ko. Haja. Ini nahu kada bisa, tajwid kada bisa. Camuh. Pakat kalala sallallahu alaihi wasallam. Hatip nih. At-taharatu minal iman. At-taharatu. Pakat kala itu kawanannya ular, ayam. Aku kada pernah niat, demi Allah, menghina. Aku beri semangat lawan buhan ikam. Jangan malang-alang menuntut tu dulu. Ikam kada kegampangan nasihat urang tuha bahari ta. Jangan malang-alang. Kena mun maalang-alang tu tinggi. Urang nang manampilakan baju model, biasanya binian lah nang rancak tuh. di TV. Nang bajunya tuh, baju ni sini, sebelah belakang ni rongkang batisnya. Inya tuh mulai nang dalam kamar tuh nah, pas disorot tuh gayanya dilatih. Kada gagampangan, batis bejalan nang, boh, kada boleh tampil dulu mun kada lihai. Cara tangannya pulang, adalah nang bubuhan menampilakan model tuh tangannya kutung. Pasti tangannya kayapa-kayapa kah, supaya napa, bujur. Mbah tu pulang selopnya, cara maandak selop, cara menjalanakan selop, beuh, kada gagampangan. Rambutnya pulang, alisnya, ininya, itunya, semua harus latihan dulu. Wahini nang bubuhan menyanyi-nyanyi tu, napa nang pertandingan tuh, jogetnya tuh jinya latihan dulu. Kalau pina sikung ke kanan, sikung ke kiri, kan kada bagus. Mau bila ke kanan, ke kanan berataan, bila ke kiri, ke kiri berataan. Napa jar urang ini? Joget 25. Ya. Kamu. Oh, kada gagampangan handak tampil. Sidin ai. Wih, harus latihan dulu, ada nang bebulan-bulan itu aja. Cut, ya. Stop, ya maksudnya. Salah. Mbah nang disiarakan di TV tu nang jadi bagus dah, nang sabalumnya tu berapa kali cut. Stop, basa. Jangan. Stop, basa. Kan bisa locok, bisa tejungkang, bisa tesumbalit. Takuni artis ikam nang jadi artis tu kadanya nyamannya pang inya muyak mun kada penyabaran. Nah, kada gagampangan. Ini nahu bebaya bisa, tasrif bebaya bisa, tajwid bebaya bisa, muhutbah. Wa dzakarasma rabbihi fasalla. Wa dzakarasma mulai bahari. Wa dzakaras. Wajah tu karas pintar. Ikam tu sekolah akhirat, sekolah dunia aja gin mun maalang-alang kada bagus. Maalang-alang. Urang tu sekolah bidan, nang melahirakan bidan itu nah. Tu ada sekolah khusus, kada gagampangan. Mun hanyar setengah jalan sekolah, lalu mencoba menarik bayi nih. Urang kada pernah juhutnya. Aduh, jar biniannya, tajuhut bulu urang. Bulu ah jua kada batabas. Wah, juhutnya menjuhut di rambut. Urang ada aturannya menjuhut bayi. Kada gagampangan, ini di rambut. Nang kaya model menjuhut nangapa? Ya. Oma, ajaib anak pian ni, jar. Insya Allah jadi urang saleh. Kenapa, jar nang laki? Ulun, jar, menangis menyaan bayi. Ada anak pian ni lahir kada sing tangisan. Mati. Maalang-alang ilmu kada gagampangan, menyunat saja tu lah, mun maalang-alang ilmu kadanya kulimbit pang nang disunatnya. Mau-mau nang tasunat nang helmnya. Maka helm nitu panyawaan. Mun kada bahelm, ya Rasulullah, lilin kada banyala. Nah, kita kembali tadi lah, kenapa ulama kok bisa menggibah orang? Inya belum lulus lagi. Balum. Kan jadi banyak-banyak kita itu belatih. Pertama, unda pembungulnya, pembanyaknya dosa. Itu pang. Dan unda hidup handak menuntut belawasan sampai ka mati. Dan jangankan jadi guru, jadi murid belum tentu bujur. Apalagi handak jadi guru, jadi muridnya belum dapat tital lagi, belum bujur. Han, jujur hati kecilku nih lah mendoa sama Allah, mudahan aku mati menuntut ilmu. Aku hiri lawan bubuhan nang tuha-tuha nih hadir di majelis. Masya Allah, umur tuha mau duduk di majelis, artinya aku ni kan urang anum, duduk, betapa tawaduknya. Aku sama Allah doa, ya Allah, jaku, mudahan hati dibari berataan nang kaya itu nah, hati ni nah lawan ilmu nah. Allah, Allah. Aku ni melihat sidin, melihat sidin, sawat aku nang merasa jadi guru. Nah, masya Allah, dasar bungulun mana bungulin fahuwa tambukun. Mereka datang menuntut ilmu, aku datang jadi guru. Masya Allah, harus aku mengerti nih kitab guru. Semua kita tawaduk, ilmu di atas segalanya. Aku doa aja, mudahan kita seberataan mati dalam menuntut ilmu. Pokoknya mati menuntut tuh surga, bisa sudah. Mati menuntut surga. Kaya apa katumbang tumbaliknya, biar aja tuh urusan Allah Ta'ala. Nah, bisa. Asal mati menuntut, gawian rutin menuntut. Menuntut tuh gawian rutin. Sebagaimana ikam makan gawian rutin. Apalagi begawi ke kantor gawian rutin. Apalagi menutui. Ini nah menuntut gawian rutin. Apalagi sudah. Aku, ikam, semenyaan kita menuntut mati surga, insya Allah bisa. Kenapa jadi menuntut? Karena bungul. Mbah tu pang alim lah, tetap ai bungul. Makin menuntut, makin bungul sekalinya. Kenapa kaya itu guru jar? Aturnya makin menuntut, makin alim, ya tu nyawa bungul. Maksudnya, makin merasa nang alim tu urang, sorang ni bungul. Mah, mbah belajar, ih, sakalinya nang beisi ilmu tu urang. Kita kada usah ngalih, sebelum kita nih jadi orang, belajar sama guru. Kan yang alim tu guru, bukan kita, ya kalo? Terus masuk aplikasi guru ke dalam awak kita. Ya jelas, alim tu guru, bukan kita. Kan dimapa? Jadi mari sama-sama, ilmu itu bikin kita seperti padi, semakin beisi, semakin barandah, bukan semakin baagak. Nah, ini akibatnya kena lo nyambati urang, lo mahapak urang, bahkan kena doa nang kada bagus-bagus ta. Ada lagi kadang-kadang, wa kadzalika qad yuqaddimu madha man yuridu ghibatahu. Kadang-kadang inya memuji orang yang cagar digibahnya, ngon hati lah. Fayaqulu, "Ma ahsana ahwala fulan." Coba. Uma ai bagusnya ai si anu nitu, makana yuqassiru fil ibadat, jaka kada pangoler tu beibadat. Han, manguya jua ngarannya. Oh, si anu tu nyawa bungas banar, nyawa tahulah. Si anu ngarannya itu, tahu ai lo dasar bungas tapi engken, magibah. Yuqaddimu madha, mau mendahuluakan dulu memuji, ujung-ujungnya yuridu ghibata. Wal yakun qad i'tarahu futu wal, walakin qad i'tarahu futurun. Tapi wahini nyawa jar, inya selain beibadat kada bujur, pangoler lah pulang. Nah, wabtuliya bima yubtala bihi kulluna, wa huwa qillatus sabri. No. Dan inya itu jar sama ja nang kaya kita jua, kada penyabar lagi. Kita ni jar kada penyabar jua, tapi inya gin kada penyabar jua. Han, malah lagi kadang-kadang kaya ini, mun nang kaya kita ni kada penyabar, kurang labih jar nang kaya sidin tu kada penyabar, bah, kada bagus lalu jar. Kita ni urang pedagang nitu tuan guru mun kada penyabar jar kada bagus, menyambati pulang. Fayudzakkiru nafsahu wa maqsuduhu an yadzumma ghairahu fi dhimni dzalik wa yamdah syabbaha nafsahu bitashabbuh bis salihin, bi an yadzumma nafsah fayakunu mughtaban wa mura'iyan wa muzakkiyan nafsahu. Nah. Maksud yang sebenarnya dia menghina orang, memuji dirinya dengan menyamaakan dirinya orang yang beisi kesalehan. Oh, model unda ni rigat jua, unda ni banyak jua dosa, tapi sidin tu rigat jua. Ya, kita ni napa ada manusia, jadi sidin berbuat dosa, kita berbuat dosa, ya sama wajar-wajar lah. Ya Allah, artinya unda ni berbuat dosa, sidin berbuat dosa, sidin berbuat dosa, unda berbuat dosa, manusia. Memadahakan urang berbuat dosa tu urang sekarang tahunya. Nu tahulah jar, tuan guru tu jar, tegawi dosa jua, ya kaya kita jua, tapi kada apa-apa jar, sidin manusia, kita manusia jar. Kaya apa bah dimengerti aja. Mun kaya model memperhatikan nang kaya itu padahal menyambati. Jangan, pokoknya jangan, muntung ni jangan lagi dah nyambati urang. Bisa baik beranai aja. Berdoa nang bagus-bagus aja dah, mudahan jadi wali, dan jadi wali kaya itu aja. Ini kada. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mau dikaya apa kah? فيجمع بين ثلاث فواحش وهو بجهله يظن أنه من الصالحين المتعففين عن الغيبة. Sebenarnya dia menghina orang iya, menyambati orang iya, menganggap dirinya saleh iya, padahal inya dengan kejahilannya tersalah, yaitu ghibah. ولذلك يلعب الشيطان بأهل الجهل. Nah, ini aja sudah rumusannya. Kenapa jadi sawat tacabur, dibunguli setan, dibunguli nafsu, dibunguli dunia? Hah? Satu aja, بأهل الجهل. Karena menuntut ilmu maalang-alang. Atau bungul lalu. Bungul lalu tuh baginya nyata dah. SD, SMP, SMA, kuliah. Bisa jua berceramah. Kan ajaib jua. Bingung jua. SD, SMP, SMA, kuliah. Ceramah. Ceramahnya apa? Oh, macam-macam. Ya. Membahas hadis, tamatlah Kutubus Sittah, belum jua. Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasai, Abi Daud. Tamat garang dulu, beguru kada. Bunyi nang handak hadis, ya hadis nang dibahas. Nah, Quran pulang, belajarlah sudah tafsirnya, usul tafsirnya, belajarlah sudah. Mun bulihi di Google aja kada usah gin bapandir. Mun bulihi di apa, terjemah aja kada usah gin bapander, kita kada cukup alat. Urang belajar Quran sebukuan dulu, mbah tu belajar tafsir sebukuan dulu, mbah tu belajar usul tafsir sebukuan dulu. Hanyar di dalam usul tafsir tadi pulang handak membahas fikih, usul fikih pulang nang dikaji, handak membahas tasawuf, tasawuf pulang nang dikaji, nang belajar kada kawa Quran ini, masya Allah. Guru tu hamuk malam ni jar, kada. Dan ai aku di sini kada hamuk. Cuma ni memberi semangat lawan ikam nah, nang jangan sampai menuntut ilmu maalang-alang. Kena tersalah tu ikam bujuran nah, bujuran aku kada berdusta. Bila maalang-alang tersalah kena ujungnya bujuran. Nah. Bujuran dah. إذا اشتغلوا بالعبادة من غير علم. Karena apa? Jadi kawa dimainakan setan karena jahil. Ketika mereka beribadat tanpa cukup ilmu. Ada ai bisi ilmu tapi kada cukup. Fikihnya alim, tapi tasawuf tauhidnya kada. Lalu, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Merasa sorang nang membaca fasih, handak minta disanjung dipuji, han tauhidnya kada jalan, tasawufnya kada jalan, tajwidnya jalan ai. Alif Lam Ra. Mengaku fasih, ngaku hebat. Nah, mengaku fasihnya tu nang luput. Bacaan tajwidnya bujur ja. Oh, kena bilanya ada urang, Allahu Akbar. Tengah malam nih. Batahajud. Takajut bini. Langsung manyaring. Oh, ada tukang jaga malam lewat di higa lolongkang. Asal baca Fatihah itu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Pas rukuk, rupanya mendangar catukan lonceng. Allahu Akbar. Wah, jadi jar jaga malam, mauntungnya sidin ini. Hebat. Isukan lo didapatinya imbah sembahyang subuh. Oh. Ulun Pak Haji malam tadi mendangar pian baibadat, uma ai, untungnya pian, ulun minta berkat pian. Nah, sini minta cium tangan. Wah, nyawa ni hanyar aja tahu, udah mulai bahari dah ini. Ini karena belajar fikih aja, kada belajar tasawuf, kada belajar tauhid. Bighairi ilmin. Ilmu kada cukup, rarampah kada pas. Bamasak gin guru lah, mun kada cukup rarampahnya maulah jadi. Ha? Datang di mana? Handak masak gangan kecap, kecap aja nang ditukar. Lawan haruan, buat ai ka dalam panci. Lihati, makin bahirang panci. Menu kada cukup, datang di mana? Harus cukupakan dulu menu. Han, jadi kita ni lah kadang-kadang banyak dapat amalan baca, dang dulu cukupakan ilmu dulu, cukupakan tauhidnya, fikihnya, tasawufnya, tiga aja jua, kada banyak jua. Fikihnya, tauhidnya, tasawufnya, jangan fikih hija. Nah, ya Allah, ya Allah. Misalnya nih, bubuhan lalakian nih, ya Allah, mengaji cara menutup aurat bagus, pusat sampai bujur, tapi mengajinya fikih aja, lalu tasawuf kada mengaji, pang ada urang tabuka aurat, sambatinya, dibeberakannya ke situ kemari, bungul banar itu becawat jar. Butuh halus. Menyambati urang, gibah kada? Inya kada belajar tasawuf, gibah tu haram. Kada belajarnya, tahunya fikih. Uma bahapakan bujur. Kenapa guru tu jar menyambat butuh jar di langgar? Itu makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala jua. Kenapa ikam beda-bedakan? Kenapa garang kajung ikam mendangar? Ampih ku nyambat. Asa jijik ja mendangar, apa memakai tiap hari. Nah, iya ta ngaji fikih, lalu ai no bubuhan kita nih betapih. Trok, trok, trok. Ih, cara betapih ada, cara bebaju ada, cara bekupiah ada, semuanyaan. Tapi merasa harat pada urang, kada suah belajar tasawuf, bedosa ada? Bedosa. Ini nih baibadah bighairi ilmin, ilmu balum cukup. Iya. Bapak guru jar, mun balum cukup batilanjang ai lah ka majelis. Bongol. Tetap aja bebaju, cuma jangan baagak. Ya Allah. Nah, seadanya ya dulu, balum cukup ilmu lagi. Tauhidnya dulu, tasawufnya, hanya fikih ya lah, ya lah kok. Nah. Kalau sudah mantap tauhidnya diamalakan, tasawufnya diamalakan, fikihnya dia, oh, ayo ja situ. Kalau tersalah fikihnya balum, maginnya, nang balum belajar fikih terus celete. Oh, bebinian. Kelihatan susu sebelah, sebelah kelihatan. Oh, ma, ini balum belajar fikihnya, kasihan. Kasihan, nya balum belajar fikih. Nang ngaran kalihatan susu tu haram. Maka di hadapan tuan guru. Allah nih kan, empat batakun lawan pian. Baudu tu kaya apa garang nang bujurnya? Jadi jar nang guru, basuh muha. Pian ni kenapa jadi batunduk tarus? Nang kaya apa handak babincalak sidin? Susu di hadapan, batunduk ai sidin. Maka mintu pulang nang datang nih, amun pian handak, ya jangan mandustai hati. Ujar. Artinya mun handak mencengangi nih jangan mendustai hati. Han disangka jahatnya pulang, dahanu bujur jua. Nah, inya kada belajar fikih lagi, kasihan. Apalagi belum belajar tasawuf. Inya menampilakan dirinya nang masya Allah. Ujar urang wahini kaya gitar Spanyol. Awak nih, wah burit, wah, bawahnya camuh. Wah, buritnya nang kaya samut, gatal, bejunggit. Sini kempes, kurus, kada kurus pang. Apa yu sambatannya? Oh, langsing. Oh, ditampaiakan bajunya gin kentat banar, inya manampaiakan awaknya nitu, inya handak mengisahakan awaknya nah kaini nah, awaknya kaini nah. Inya belum belajar tasawuf, kasihan. Belum. Buhan lakian dah. Wah, baju kada mau nang mau digonol. Kentat. Gonol awak, puasa kada tahan. Koyo, puasa kada tahan. Nya belum belajar tasawuf, belum, belum. Nah, ini langkap-langkap dulu ilmu, langkap-langkap. Justru itu amalan paling bagus apa, guru? Istighfar, bisa. Minta ampun lawan Tuhan, kebanyakan dosa. Napa menggawi ini belum cukup bahan. Jadi rasanya gangan tuh kada nyaman. Apakah kurangnya? Uyah kah kurang? Gula kah kurang? Kan kurang, apalagi kurang lalu. Haruan lawan kicap. Buat ai. Haruannya nah hatan hidup tuh dikunyuakannya. Ya Rasulullah, dasar kurang lalu. Mahadang ai masak nih dengan kecap. Uma haruan, tadahulu mati sebelum kena api. Kecap. Hidup haruannya dalam panci, noh. Kada cukup bahan. Pokoknya ilmu bila kadada mahual atau bingung, itu tuh orang kada berilmu. Kalalapon tuh kaya apa cara membuat anunya gulanya ke dalam situ jar, ha? Bisa besuntik sako jar, ha? Urang lihat nang maulah belajar. Iyalah. Ih, jangan dihual, asa kada mandai ya kawa membuat gula ke dalam kalalapon tuh jar. Eh, tapi faktanya terbuat, napa? Nah, kaya apa cara membuatnya jar? Batakun memang bisa. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takuni nang tahu mun kada tahu. Jangan batakun lawan nang kada tahu. Lo bahual ai. Sama aja kada tahu. Handak menggoreng nasi, apa bahannya jar? Bantal guring, guring bang. Nah, mangguring nasi nih. Dikiranya guring. Mun kada cukup bahan, lalu amalnya sama tia ija waqa'atil waqi'ah. Tapi Allah menerima tu nilainya lain-lain. Ada nang ini nang terbanyak pahalanya, ada nang ini sedikit pahalanya. Itu tergantung apa menunya di dalam. Hingga ucapan wali, subhanallah, yang keluar dari mulut wali lebih hebat daripada dunia dan isinya. Kenapa? Menunya pas, lengkap, rasanya pun nyaman. Ini ya Allah, masak kambing dengan kari, ya Allah, kada ada rasa. Kambingnya kada berasa, uyah kada berasa, gula kada berasa. Mana ada nang apa, kada ada rasa. Oh, kada masak kambing berarti. Atau kambing wara, diandak di dalam piring kambing wara. Kada ada besambal, kada ada apa-apa, kambing tadi pang. Bececengangan lawan mata kambing tu nah. Memasak kepala kambing, urang ilatnya nitu dikikis. Ilat-ilat kambing tu nah. Ini ilat lah. Ilat. Kambing tu ada jua ilat lah. Nah, di banyu panasi dikikis nang anunya tuh, kulimbitnya sedikit nitu, di situnya bakas menjilat rumput nang. Menjilat tahi, nya. Nang itu ikam buat dalam panci lah. Munnya tahan, buang dulu lawan banyu panas nah, nang putihnya tuh. Coba betakun lawan nang bisa. Ini kada, bang, masaki, bang. Yang penting masak guru aja. Bujur aja, yang penting masak. Rasanya nyamuh. Rasa apa nih ini, jar? Haruan betanak lain. Kada ada rasa. Jadi mun Allahu Akbar, menunya tauhidnya ada, tasawufnya ada, fikihnya ada, lalu manis saya didangar Allahu Akbar menurut Allah, bukan menurut manusia. Mun manusia ni dahanu bisa ai salah. Mun asal batajwid aja, asa pas sudah, sekalinya tauhidnya kadada, tasawufnya kadada. Buktinya ini minta puji, minta sanjung, minta hormati. Nah. Han, sadigi dapat ilmu. Jadi malam ini mudah-mudahan kita seberataan merasa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu perlu banar maampuni dosa kita. Kita perlu Allah maampuni dosa kita. Kababanyakan menu nang kita julung lawan Tuhan ini kurang banar. Rasanya kada pas, manisnya kada pas. Walaupun nang dibaca ni bilang kok kurang labih ja lawan urang, tapi menunya ni kada pas, ilmunya kada cukup. Nah. فإنه يتعبهم ويحبط بمكائده عملهم. Nah, kasih tu gin dulu lah, minta ampun ulun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan berkat Imam Ghazali, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersihkan hati kita dari segala dosa. Amin, amin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا